šumarku skrivenom medvjeda je malih dom, oni čak i lete, pogledajte. Neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, slistili bi taj pravi mali raj. No neće Bog me moć jer mali medvjedi će doć ko jedan. Borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i cvijet, primit ćete odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Rakun patka, mali kos, šišmišojka pčelica, klija fazan lasica, na sve njih sunce sjaj, cijelo društvo obasjaj. Evo me, Dadoju! Brzo, Tina! Je li ovo sve za mene? Kao što vidiš, sigurno mi se sviđaš, ha? Vidi mi da se moram nositi sama. Joj, što je fino! Dobro, izvrsno! Imat ćemo svetkovinu koja će se pamtiti. Taj punč jako lijepo izgleda, Amljac. Mići, Joško, moraš čekati kao i ostali. Ma dobro. No, zna se da će ti to teže pasti nego ostalima. Hoćeš reći da sam nju pohlepan? Da. Vidi, zvijezda padalica. Gdje? Ma stani malo, ne možeš vidjet zvijezdu usred dana. Pa jesam, vidio sam je. Sve ide super. Da kako? Nedostaje samo Pavkin slasni sirup. O, potpuno sam zaboravio. Nisam ga donio. Tina, ti bi to mogla obaviti u 2 zamaha, hoćeš li? Sočna svetkovina ne bi bila sočna bez slasna sirupa. Naravno, Platone. Dado i ja stići ćemo za tren. Vidjet ćeš. Što si to uradio? Više ih je završilo u tvojim ustima nego u košari. Ko? Ja? Vidi kakva ti je njuškica. Hajde, moramo otići do Pavke. Platon je zaboravio donijeti slasni sirup. Slasni sirup, vodi me. Košare pune sočna grožđa. A tek onaj kak se zove punč trobobac. 3 vrste bobica, jagode, maline, borovnice, pomiješane u božanski nektar, drugi po slasti u ovoj šumi. Je, niš nije tak fino ko slasni sirup, ali gdje je sad? Strpljenja, smut strpljenja. Sakni se. Stigli smo. Što je ovo? Kakav rusvaj. Kao da je orkan protutnjao. Nemoguće, pa to bismo čuli. Kakva tragedija, i svake godine sve gore. Bog, Pavka. O, zdravo, Tina. Pavka, što se dogodilo s tvojim sočnim stablima? Slaba su, preslaba da bi izdržala napade. Napade? A što ih napada? Kiša. Kiša? To ćete vidjeti. Već 2 godine moja stabla su sve slabija poslije svake kiše. Sada daju mnogo manje sirupa nego prije. Hoćeš reći da umiru?
Bojim se da je tako. Moramo ih spasiti. Kako? Ptice koje su ovuda letjele pričali su mi da se to svuda događa, a krive su ljudotinje. Ljudotinje? Aha. Oni grade velike zgrade iz kojih idu golemi oblaci dima koji lebde i miješaju se s kišnima i kad padne kiša, otrov pada zajedno s njom. Na našu šumu. I na naše glave. Pa zašto te ljudotine moraju grijati svoje kuće s nečim što je tako otrovno? Što god bilo, nema isprike za ubijanje mojih lijepih sočnih stabala. Pa i za nestanak slasnog sirupa. Tato. Društvo baš neće biti oduševljeno kad im se vratimo samo s ovim. I ja mislim da neće. Med od pčela sa zelenog bora. Loše vijesti, Platone. Jel to sve? To je sve što nam je papka mogla dati. Sočna stabla umiru zbog strašnog otrovnog dima. Naša svetkovina neće biti tako svečana. Moramo se zadovoljiti s ovih nekoliko kapljica. Da čujemo sad nešto više o ljudotinama i o tom otrovnom dimu. Dado, Tina. Ova njihova gadna kiša dala mi je gadnu ideju. Slušaj pažljivo od smucek. Ej, si čula? Sprema se velika oluja. Što? Oluja? Tak je, otrovna kišna oluja. Veliki crni dimni oblak otvoril bu se točno iznad nas. Odi nutra da ne skončaš ko na tvoje cureće drveće. Au, ne! Moja sirota stabla! A medvjedići, oni danas priređuju sočnu svetkovinu na otvoreno. Uzbuna! Otrovna kiša! Svi u zaklon! Kastan je 100% upalil. Smradec bu ponosan na mene. Nemamo što čekati, narode. Više od ovog nećemo dobiti. Sirup je na stolu, ali zapamtite, možda je ovo posljednji put što ga pijemo. Iskoristimo to. Nek ti njuškica uvijek bude mokra. I tvoja, Tina. Zadatak je obavljen! Smradec, druže stari, sve sam ja učinio da se zabava pokvari! Znam, malac rimu, a dečki? Uzbuna! Stiže otrovna kiša! Ona ista koja napada moja stabla! U zaklon! Zakriti se! Ne boj se, Tina. Bez panike, natrag u skrovište. Idemo, narode, bez panike. Ajde, jedan po jedan, idemo. Hej, nemamo vremena, ostavi so, to je naredba. Dođi, hop. Da idemo. Baš smo pokvareni. Najgori smo. Hej, što je ovo? Već je prestala. O,
svetska diverzija. Tko li je to učinio? Tko? Smradac! A tko drugi? Otrovna kiša? Ko ti je to rekao, Pavka? Pa Smucek, bio je jako uvjerljiv. Smradoljub je za cijelo čuo kad smo razgovarali o otrovnoj kiši i smučkao jednu od svojih mučki. Podlac, uništiti branu sirotogrobija samo da bi dobio vodu za svoj šmrk, užasan je. I tako prođe naše slavlje. Pa što sad čekamo? Idemo za njima! Prekasno, već su pobjegli. Za sve sam ja kriva. Ne, Pavka, jednako bi prevarili bilo kog od nas. Slastan i prvoklasan. Si mi mačice ostavil? Naravno da nisam, Smucek. Svojim umom zaslučio sam svaku kapljicu. Smradeku, moj dragi, za cijelo si u pravu, groznim svojim umom zaslužio si slavu! Sigurno da jesam, pa zašto onda pokušavate sve smazati bez mene? Odstupite, sad je na mene red. Potpuna pobjeda, da sam ljudotinja osvojio bih svijet. Velik si ti genijalac, časna riječ! Kaj? Veliki punoglavac. Pa ne, genijalac, genijalac! O, tak je. I proždrljivac. Aha, sad jedno pitanje za 8 bodova. Zašto u povrtnjaku ne možeš čuvati tajnu? Predajem se. Ja? Zato što krompiri imaju oči, a kukuruz uši. Krompiri imaju kukuruz. Super. Ali niš ne razmem. Hej, gledajte. Oh. 3 vrča, Joško, čekamo prijatelja. Bacaj. Dobro, za 5 bodova. A. Zaka je nebo plavo. Pojma nemam. Zato kaj ni zeleno. Tikvane, pa kako uopće možemo tako igrati? O, Bog narode. A napokon slastan sirup. Fino. Sreća da je Pavka spremila nešto i za crne dane. Kužiš? Jedva čekam. I ja. E pa, djeco, nagnimo. Najbolji sirup do sad. Joško, Janko, dođite ovamo, morate ovo probat. Dođite, izvrsno je. Oživio slastan sirup. Otkudim? A da mi ipak popričamo s tim njihovim nogatim kukcem. Prekrasan je. Pavka, da ima još puno, možemo donijeti još. Dobra ideja, Dado, dobra. Hvala. U redu, a sad možemo baciti tu obojenu vodu. Mislim da su nas sjeli. Pavka, ja sam Smradek, svratio sam da te pozdravim. I zdravo. Pavka, znam da si tu. Hoćeš li izaći ti čupavo gadno čudovište? Prazno, pitam se kam ga skriva.
Dečki, meni dosta je! Vidimo se poslije! Ej! O, ja sam Sliniša, zovu me Ljigat, sluzim i puzim kao gmizat, zubi mi oštri, drvušić mek, pa onda kod Milafe čuješ li moj zvek, čaka zap, au joj! O, ma nemoj. Je li to pčelinja kraljica Anica, bog Anica? Opazio nisam da prođo kraj tvog borića. Kako ti je pčelinjak? Da li još zuji? Od tvog divnog meda još mi srce bruji. A kako ti znaš kakav je moj med, Slinišo Sklizi Guziću? Čuo sam, mislim da mi je Grga rekao. Grga, mislim, možda. A, znači još uvijek ti se sviđa naš med? A želiš li možda probati moje specijalne zalihe? Danas mi je rođendan i osjećam se velikodušno. Hvala ti Anice, ko sestri, hvala ti Anice medena što srca si vatrena, a ne ledena. Slavi se koliko ti srce želi. Prevarila si me. Jesam, a ti si prevario moje prijatelje Medvjediće i ukrao med koji smo za njih napravili. A sad nestani prije nego naredim svojoj gardi da te bocka sve do kuće. Siguran sam da je uopće nije rođendan. I što imamo za ručak? A? Varivo od repe sa špinatom. Zar opet, bljak? Bolje da smisliš nešto bolje. Budem, smradac, budem. Bolje. Bum pogledam, nekaj mora biti unutra. O, gle ovo! Što? Ne mrem verovat. Joj, kolač za mene. Pa niš ne piše na njemu, možda je za mene. Je li tako da se ti ne bi nikad sa mnom prepirao, pogotovo sada kada si se tako lijepo potrudio? Pa kaj ti je? Opće se nisam trudio. Nisam ga ja napravio. Kad si moj dragi smucek vrijedan svih muka i strašnih briga koje mi zadaješ. Uglavnom. Ej, smradac! Znaš kaj si ja mislim? Taj kolač je podvala. Ma nemoj, ozbiljno. Je! Sam se pitam, čija? Mislim, mi smo tu jedini, a ti ne bi valjda sam sebi podvalil, kaj ne? Točno. Eto vidiš, ostajem znači ja... Joj, šefe, ne misliš valjda da se bi ja... Joj, Vraćaj se ovamo! Šefe, pa daj mi ukaži malo povjerenja! Smucek, hoću! Eto, Smradoljub je htio napuniti usta. Pa smo mu malo pomogli. Više! Stavljaj to lišće više i to brzo! Ovo me nogatola prdalo, sve više živcira. Znaš kaj, smradac, mislim da bu je ova streha spasila ta cureća drveća. Baš me briga, jedva čekam da završim i odem kući nešto prigristi. Hej, manje pričaj, a više radi. Manje pričaj, više radi. Maznem nekoliko plodova i što doživim? Da primam naredbe od jednog kupca.
najslasnija poslastica. Vama trojici hvala na pomoći. Sad će sočna stabla vratiti snagu i ponovno bujati. A kao nagradu za jako dobro obavljen posao dobit ćete pravedan dio slasna sirupa. Može? Super, hvala! Evo, zaslužili ste. Ajde, smrad, to je bolje nego ništa. To je gore nego ništa. Morao sam ga zaraditi. No, dobro, smiri se. Izvoliš. Znate, kad bih sve to trebao još jedanput uradit, ne bih.